Tekrardan merhaba. Hazneli modellerimize devam ediyoruz. Alt makine müşterimizden geldi. Motor taktırmak istedi ve hazne taktırmak istedi. Biz revizyonunu yaptık, taktık. Kolluydu bu. Topomatik biliyorsunuz. Biz bunu revize edip hazne taktık, motor taktık. Denemesini yapıyoruz şu anda. Bununla tekel, Adıyaman, her türlü tütün sarabilirsiniz. Islak olmamak şartıyla. Eğer ıslak olursa hazneye yapışıyor. Bu da makineyi kilitlemek zorunda kalıyor. Biraz sizi uğraştırmak zorunda kalıyor. Başlayalım denemeye. Tütünümüz burada. Tütünü koymadan önce iyice bir didikliyorsunuz. Açıyorsunuz yani. Ben açtım. Makineyi çalıştırıyorsunuz şöyle. Arkadaki civa değdiği zaman, sıkılık ayağı değdiği zaman mekanizmanın hareketini kısar. Buradan sıkılık gevşeklik ayarı yapıyorsunuz. Bütün aşağıya inmez. Biraz koyduktan sonra deftlerimizi hafif salıyoruz. Baskı yapmadan üzerine sağ yumuşak bir şekilde bırakıyoruz. Bu şekilde seri dolum yapabilirsiniz. Teker Adıyaman fark etmez, ayrım yapmaz. Sardıklarımdan bir tanesini hemen açıyorum. Uçlarını da şu şekilde bırakıyor. Dibine kadar doludur. Sipariş vermek istiyorsanız iletişim numaramızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ya videonun üzerinde yazar ya da altında yazar. İyi günler.